Limenelo ndi gulu limene wakumana nalo mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Makathi Chakwera kumponera. Mutha kuona kuti kunali chimpwirikiti cha anthu kukondwerera, kunyadirira kuti ayime. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikhale limodzi pamene tikuonera nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika mtsiku la lero. Malawi Today. Munkhani yathu yoyamba, ganizo la nthambi yoyang'anira ndalama za omwe adapuma pa ntchito lonjezera atsogoleri a zipembedzo mu bodi yake ladzetsa nkhawa pakati pa ogwira ntchito mboma. Anthu ati akuopa kuti mwina ziganizo zawo sizimveka. Mkulu watsopano wa nthambiyi Stein Singo anati ganizo lonjezera atsogoleri a zipembedzo mu bodi ndi njira imodzi yosinthira kayendetsedwe ka ntchito ka nthambiyi kutsatira mpungwepungwe omwe udadza pakati pa okhudza ndondomeko yogula hotela ya Amaryllis. Clever Mwale walemba ripoti ili. Asingo anati ganizo lonjezera atsogoleri a zipembedzo mu bodi ya nthambiyi likutsatira ziganizo zolakwika zomwe zinachitika pa ndondomeko yogula hotela ya Amaryllis zomwe zinabweretsa mafunso okhudza kasamalidwe ka chuma cha omwe adapuma pa ntchito. Iwo anati akufuna nthumwi zochokera m'mipingo ikuluikulu kuti zikhale nawo mu bodi ponena kuti zithandiza kubwezeretsa chikhulupiriro ndi kuchita zinthu poyera. Choyamba ndikufuna kuti ukhale mabungwe azipembedzo ngati kandi akatholiki kandi CCP kandi mamuslimu akuluakulu akumene koko ndi azakhale ngati macheya abungwe lili and azikhala for 2-3 year term nkumapangana loteri kuti kayakhala CCP chaka chino kama akhala katolika chaka china akhala CCP amuslimu. Koma tuganizoli laudzakale mtsutso pa yemwe akuyenera kukhala mu bodi ya nthambiyi. Gulu la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee PAC lati lalandira bwino ganizoli. Yemwe amayankhulira gululi Bishop Guilford Matonga wati atsogoleri a zipembedzo amakhulupiridwa ndi anthu ochuluka ndipo ali ndi kuthekera kofunsa adindo pa zinthu zosiyanasiyana, kuchita zinthu poyera komanso kubwezeretsa chikhulupiriro monga achitira mu nthambi ndi mabungwe ena aboma. Ngakhale iwo si ndithulo ogwira ntchito mboma koma amagwira ntchito ndi boma pa nthawi iliyonse limene apemphedwa kutero. Sakhala ngati anthu andale koma amathandizira kuti zinthu ziwongoke ndipo zisonye. Ngakhale izi zili choncho, oyimira ogwira ntchito ati sakukhutitsidwa nazo. Mtsogoleri wa bungwe la Civil Servants Trade Union Alamek Magawa wati ngakhale kusintha bodi ndikofunika, eni ake ndalama za thumbali sakuyenera kusiyidwa pambuyo popanga ziganizo zokhudza ndalamazi. Kodi mbusa phindu lopitira ku pension fund ndi chani? Because mbusa ujasama tunga ndalama iliyonse kuzera ku pension fund. Tiwa munthu ujasolemedwa ndi boma, munthu uja analembedwa kumpingo kwawoko. Ndengati akuyika ku mbusa ayikekonso munthu ogwira ntchito mboma kuti athandizire usogoleri uwu komanso kuperekaso pachitukuko timati feedback kwa ena ake andalama anthu ogwira ntchito mboma. Muganizoli atsogoleri a zipembedzowa akuyembekezeka kupereka upangiri ndi kugwira ntchito ndi akatswiri a zamalamulo ndi zowerengera ndalama pofuna kupewa zomwe zinachitika ndi hotela ya Amaryllis. Bungwe la Roads Fund Administration lati latolera ndalama zokwana 1.77 billion kwacha pa zipata zapamsewu za Chingeni ndi Kalinyeke pakati pa mwezi wa April ndi June chaka chino. Akuluakulu ati ndalamazi zakwera poyerekeza ndi ndalama zokwana 1.13 billion kwacha pa zimene anapeza nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Bungweli lati kukweraku kwachitika malinga ndi kukweza kwa mitengo mwezi wa January chaka chino. Jimmy Chazama ali ndi zambiri mu nkhani. Mkulu woyang'anira zachuma ku Roads Fund Administration James Jones wati izi zikuyimira kukwera ndi maperesenti 56 kutsatira kuonjezera kwa ndalama zomwe anthu amapereka pa matogeti kuyambira January chaka chino.
komabe iwo ati kuchuluka kwa magalimoto odutsa pamalowa kudatsika ndi maperesenti 22 poyerekeza ndi chaka chatha. Iwo ati kukwera kwa ndalama zomwe atolerazi ndi chizindikiro choti kukwezedwa kwa msonkho kunali kofunikira, ndipo ati ndalama zonse zomwe zapezeka kuchokera pa matogeti achingeni komanso Kalinyeke zigwira ntchito yokozanso msewu wa M1 kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Pali chinganizo choti timanga matogeti chaka chino anayi, msewu wa Mchinji, ku Gwai, timangaso iyi ku M1 umeneko, timangaso ina ku Naluva msewu wa Salima, komanso ina ku Nkhamenya ku M1 road komweko. Pakanali pano engineer wa Roads Authority Derek Manda wati kukonzanso msewu wa M1 ndikofunikira kuti chuma chiziyenda bwino, koma ndalama zomwe zikuyenera kugwiritsidwa ntchito zikupitirirabe kukwera, pomwe kukonzanso msewu kukufunika 1.5 billion kwacha pa kilomita imodzi, pomwe kukonzanso kwa nthunthu kukufunikira ndalama zokwana 2.5 billion kwacha. Amanda ati makontalakitala ayamba kale ntchito yokonza msewu kuyambira ku Lilongwe kupita ku Blantyre, pomwe ayamba ndi kukonza maenje asanaukonze kwa nthunthu. Panopa tinauza kale kuti akwirire mapothozi kuti anthu aziyenda bwino, koma mukanthawi kochepa muonano akugwira ntchito yeniyeni imene ili kukonza mbali mwa msewu mmene munadyeka komanso kuyika phula wanyuwani. Malo amene ali oyipa kwambiri titipulaso msewu wonse kuchita kuyambiraso mpaka kuzayika tala. Kutolera ndalama pa matogesi kunayamba mchaka cha 2021 pa Chingeni kenaka pa Kalinyeke, ndipo kuyambira pamenepo yakhala gwero lofunikira la ndalama zogwirira ntchito zokhudza msewu wa M1. ADMAC yauza amalawi kuti asade nkhawa ponena kuti iwonetsetsa kuti ili ndi chimanga chokwanira pamene dziko lino lili pa chiopsezo cha ng'amba. Ofalitsa nkhani ku bungweli a Teresa Chapulapula ati kampaniyi ili ndi matani oposa 22,000 achimanga pakanali pano, ndipo pakhala pali malipoti osonyeza kuti chimanga china chimene ADMAC ikusunga chinawonongeka. Koma a Chapulapula auza atolankhani kuti chimangachi sichinaole, koma kuti chinangosintha mtundu ndipo chagulitsidwa kwa alimi aziweto. Tinayankhula chaposachedwa chaka chomwe chino kunena kuti tili ndi chimanga pafupifupi matani 23,000 amene timafuna tidzigulitsa. Ndiye tinayambapo kugulitsa ndithu, ndipo tinagulitsa pafupifupi 508 metric tons ya chimanga. Komano tili mkati mogulitsa tinamva malipoti onena kuti komatu kukhoza kukhala ng'amba ndipo kukhoza kupeza kuti kunja kuno kuli njala. Ndiye tikumagulitsa mosamalitsa cholinga choti ngati ADMAC tikhale ndi chimanga chokwanira kuti anthu akachifuna kukakha kuti kunjaku chimanga kulibe, anthu akabwera kunsika wa ADMAC azitha kuchipeza chimanga chija mosavuta. Ngati ADMAC timachipanga fumigate kuchikonza chimanga pa miyezi 3 ina iliyonse. Ndiye mmene timakonza pakatipa tinapezeka kunena kuti chimanga china chinaziya, osati kuola, si chinaole chimanga koma kuziya. Ndiye chifoti chinaziya chimanga chija sitikanachisiya kuti tichigulitse, chimene chinali chimanga chimene tinachigula mchaka cha 2024-2025. Ndiye titachiona tinachisiyanitsa ndi chimanga china chimene chili chabwino. Titachichotsa tinapeza ogula amene amapanga zakudya za ziweto, ndipo chimanga chonse chokwana 79 metric tons chagudwa, panonso palibe. Chimanga chomwe tatsala nacho ndi chabwino chokhachokha. Mkulu woona zokonzekera ngozi ku nthambi ya Dodma Charles Matabwa wachenjeza anthu amene abwera kuchokera ku dziko la South Africa kuti asazabwererenso dzikolo pakadali pano. Matabwa ayankhula izi kumwanza pamene bungwe la Malawi Red Cross Society limapereka ndalama za transport komanso thandizo lina kwa anthu omwe afika kuchoka ku South Africa. Thomas Kajere ali ndi zambiri. Matabwa ati ndiokondwa kulandira nzika za dziko lino, koma achenjeza kuti kubwereranso ku South Africa pakadali pano siganizo labwino. Tikupereka uphungu kuti adikire kaye kuno ku Malawi boma lawalandira
ndipo pakhala mapulogalamu ambiri okuti aonepo gwira ndi kukhazikika muno mdziko la Malawi. mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society achifundo Kalulu ati anthu okwana 4,100 akuyembekezeka kulandira transport ndi mathandizo ena kuchokera ku 730 million kwacha yomwe yachokera ku International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies. Takuyamba ntchito imeneyi imene tikuwagawira anzathu ndalama zoti abwererere makomo malingana ndi ndalama za transport monga mmene ilili ndondomeko ya boma. Tikugawa ndalama moti pano tikuwapatsa anthu amene ochokera kumpoto kwa dziko lino akumapatsidwa 150, apo chigawo chapakati 100, amene akuchigawo chakumwera 70,000. Mmodzi mwa anthu omwe angofika kumene Aisha Saineti ati ndiothokoza kulandira transport yomwe ikawafikitse kwawo kumangochi. Anthu ochuluka amaiko ena akuthawa nkhanza zomwe anthu a dziko la South Africa akuchitira nzika zobwera. Nduna yoona zamphamvu a Jean Matanga yalangiza kampani ya Eskom kuti iwunikirenso ntchito zake. Matanga ati ndi njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za kampani. Iwo ananena izi pamene amakhazikitsa malo osungira mphamvu za magetsi zokwana 20 megawatts ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba akufotokoza. Amatanga ati Eskom ikuyenera kuwunika madandaulo a anthu okhuza kuchedwa kulumikiza makasitoma atsopano ku magetsi komanso kuchedwa kuthana ndi madandaulo akufunika kukonza mavuto a magetsi m'madera a anthu. Pali magaps angapo amene ali mu Eskom. Mbali yoyambirira ndi nkhani yoti macustomers akamapanga report mafaults apeza kuti kuna Eskom kutenga nthawi isinapange respond to mafault aja, as a result macustomers akhala kudandaula kwambiri kuna kuti sakuthandizidwa moyenera. Komanso pomapezeka kuti mwina ena akupanga apply tipatseni magetsi ndi adikirira nthawi mwina mpaka chaka chimene asinalandire magetsi. Ndeno ndimauza Eskom kuna kuti afika nthawi tsopano kuti samangokhala kumangokamba kuti atisinta but it's time now kuna kuti tipange improve. Iwo auzanso Eskom kuti ionetsetse kuti nkhokwe yosungiramo magetsi yomwe ayikhazikitsayi yathandizira kupititsa patsogolo ntchito yogawa magetsi kwa anthu. Mmodzi wa akuluakulu abungwe la Global Energy Alliance for People and Planet Carlo Koch omwe bungwe lawo lathandiza ntchito za nkhokwe yosungiramo magetsi ndi ndalama zokwana $20 million ati bungweli lathandizira kukhazikitsa malo apadera opititsa patsogolo ntchito ya nkhokwe yosungira magetsi ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Mmodzi wa akuluakulu a bodi ya Eskom a Wilford Sabola alimbikitsa anthu mdziko muno kuti agwirane manja ndi Eskom polimbana ndi mchiridwe wosakaza katundu wa Eskom, ponena kuti mchiridwe otere ukulowetsa pansi ntchito za kampani. Pamwambowu Eskom yasayinira mgwirizano ogwira ntchito limodzi ndi Global Energy Alliance for People and Planet pofuna kulimbikitsa ubale pakati pa magulu awiriwa. Nduna ya maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumudzi a Ben Phiri yati boma lichilimika pa ntchito yomanga misika pofuna kutukula ntchito za ulimi ndi malonda. Ndunayi yanena izi mboma la Nkhatabe pamene imakhazikitsa ntchito yomanga msika wa Mkondezi omwe uli pa ndondomeko ya trade. Fares Nthambo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Phiri anati msika wa makonowu uthandizira alimi komanso ochita malonda osiyanasiyana kupeza misika mosavuta yomwe azigulitsako zinthu zawo komanso kuti anthu ena apeza ntchito zomwe zingathandizire kutukula miyoyo ya anthu osiyanasiyana pachuma. Ikhala ikulimbikitsa alimi chifukwa ngati alimi adzigwira ntchito koma nkusawapatsa pamene adzikumanira pabwino popanga business ndiye kuti zasokonekera. Number 3 ziyathandizira kuti malo abwino komanso iwo ate kuphunzira kumayika katundu wawo mwa quality yabwino ndicho linga chokuti kuti adzitha kugulitsa pa mtengo oyenerera. Mkulu woyang'anira programu ya trade ku nduna wa zamaboma ang'ono a Babla Ntapasa anati msikawu upereka mwayi kwa alimi kuti azigulitsa katundu wawo mosavuta
makamaka alimi omwe amapanga uchi m'boma la Nkhatabe. Pali alimena kuti atakukhala ndi ming'oma yopitirira 100 koma pamene akupanga produce pesa zoti akupanga produce mwina 50 metric tons koma ifeyo pamene tikugwira ntchito panopa alimi amene atachosa pa 50 metric tons to 500 metric tons pamene tikuyembekezaso kuti pamene tikupitira nonso patsogolo pamene akukula alimi amenewa ndi kuwapasa anthu okuti awagule komanso kuwapanga link kumisika kuti production yawo ikule ndithu ifike even 1000 metric tons pamene akukolola pa ming'oma yawo imene ayika. Bwana mkubwa wa boma la Nkhatabe David Gondwe anati ntchitoyi ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za ulimi komanso kukweza miyoyo ya anthu osiyanasiyana pachuma. Awa alimiwa sazayendanso maulendo atali ayi azangogulitsa momwemo chifukwa nsika mukati muone design yake ili ndi warehouse yayikulu ndi zinthu zambiri zizasungidwa pompano anthu nkumatani nkubabwera kuzaoda zina nkumagulitsa pompano ndiye zinthu izizi zipititsa patsogolo kwambiri miyoyo ya anthu kunoko zintchito komanso kuchitukuko. Ntchito yomanga malo azamalonda Mkondezi Rural Growth Center yomwe ndi ndalama zokwana 6.8 billion kwacha ikuyembekezeka kutha m'miyezi 12. akonzi amwambo wa chikhalidwe wa umthetho ati apeza ndalama zokwana pafupifupi 50 million kudzera mu mwambo wa mgonero wa gala Mbelwa Night. Mwambowu unachitikira pa hotela ya Capitol ku Lilongwe lachisanu madzulo. Mwambowu unali womaliza pa ntchito yosaka ndalama zokwana 320 million kwacha zothandizira ntchito yokonzekera mwambo wa umthetho wa chaka chino. Jimmy Chazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wapampando wa mwambo wa umthetho wa Charles Zimba wati kampeni yotolera ndalama siyongofuna kusonkhanitsa ndalama zokha koma kulimbikitsanso chikhalidwe. Azimba ati mikumano yomwe inachitika ku Mzuzu, Blantyre ndi Lilongwe posachedwapa komanso thandizo kuchoka ku makampani ndi mabanki zapangitsa kuti komiti yokonza mwambowu ikwaniritse cholinga cha ndalama zokwana 320 million kwacha. Ngati mungakumbukire ife mene timapangira miyambo yathu yotolera ndalama iyi tikumakhala kuti tikubweretsa makacha zonse malo amodzi. Mukumbukira kuti Blantyre amene anali guest of honor anali Paramount Chief Kaduya and cholinga cha inkosi ya Makosi Mbelwa the 5th ndichonena kuti makachas onse mitundu yonse zikhalidwe zonse tizibwera pamodzi ngati Malawi. Choncho tikunena kuti bwerani kumthetho musatengere kuti ndinu angoni akumzimba ngati muli Malawi kapena amene muli okhuzidwa kapena amene mukufuna mukaone tikumemani kuti mubwere ku hora. Mmodzi wa anthu omwe anayitanidwa ku mwambowu atadikira mafupja wati mwambo wa umthetho umabweretsa anthu pamodzi osiyanasiyana ndipo iwo alimbikitsa chinyamata kuti apite ku mwambo wa umthetho wa chaka chino. Ine malangizo anga kwa achinyamata anzanga ndoti kumthetho tonse tipite ku chikulu tipite ku maunyinji cholinga kuti kumeneko tikathe kuphunzira chikhalidwe chabwino chikhalidwe cha makolo osati zikhalidwe zomwe tikupanga ntawuni muno komanso chomwe ndifuna kuti achinyamata ambiri tikakhale kumeneko tikamakhala kuti kuli chinthu let's say there's a social event ndi kumeneko timathamangira kuti kumeneko. Kumwambo otolera ndalamawu anthu osiyanasiyana anavala zovala za chikhalidwe cha chingoni mbali inayi akusangalatsidwa ndi nyimbo za chikhalidwe. Mwambo wa umthetho udzachitika kuyambira pa 5 mpaka pa 8 August pa phiri la Hola m'boma la Mzimba. Mu nkhani za masewero Dedza igonjetsa FCB. Dedza igonjetsa FCB Nyasa Big Bullets mu FDH Premiership ndi chigoli chimodzi kwa du. Uku ndi kugonja koyamba kwa timu ya Bullets mu mpikisano wa FDH Bank Premiership chaka chino. Marco Chiwaya anagoletsa chigoli chokhacho gawo loyamba la masewerowa litatsala pang'ono kutha. Mu masewero ena Blue Eagles yachinya Red Lions 3-2 pamene Chitipa United yagonjetsa Ekhaya 1-0. Civil Service United yagonja Pakhomo 1-0 kwa timu ya Moyale Barracks. Ndipo izi ndi zimene wachiwiri kwa mphunzitsi wa Bullets Heston Muntali anafotokoza.
Onati tagonja lizadi mene simayembelezere tikanena za mkati mu mmenyedwe wake timakanga rimene tukukaka mizidwa kuti timenye mpira ngati anyamatawa matupi akulemera komabe sitinamenye kwa golo kusoza noti nkovuta kuti tipambane ngati sitinamenye kwa golo ndikulu noti lero lonse tinapereke mpira uno lonse noti tikhozopeza chigoli tifuna kuti timamenya mpirawo opanda nawo cholinga nawo timatikafika ku golo kuchaku timafulumira opanga ziganizo zathu zimene zinali zosayenera komabe popeza ni mpira tichivomereze timagwira mbali ina komanso mbali inaso sina tani yafutanso mbali ina komabe tichivomerezeni kuti taluza game sinamenye bwino talimbikitsa kunoti chigoli tacho tanifuna kuti sizoona kunoti game imene nalili yadedza chonchi nkuluza ndiona kuti nchinhu chopweteka kwambiri komanso mapuleyers onso nawo akuyenera kuti aziganizira kwambiri kunoti si game yoti tinakaluzayi zimene kuti ife tizikepo toka popanda ifeyo toka palibe chimene chingachitika tikuyenera kuti tilimbikire kwambiri. Naye mphunzitsi wa Dedza Luka Milanzi anayankhula motere. Ya tapambanadi choyambirira tungoyamikira Nyamata because last week tinaluza ndi Chitipa nde tinazusa Nyamata kuti zimene zasapita jangane game ine ibwera pa score. That's why Nyamata achitenga kuchigulisa chilo siku lale. Yeah, maplani athu donera kuti ikamata first round at least we need to be there mkatikati mwa top 10. That's why Nyamata alimbikisa kuti magame nayo so mena kubwera tenge game by game kunena kuti magame maojene tipezeke cha top 10 ikamata first round. Masewero apachaka olimbitsa makamaka thupi pakati pa ogwira ntchito msukulu za ukachenjede zaboma mdziko muno ayamba mu mzinda wa Blantyre. Masewerowa achitika makamaka kwa masiku awiri kuyambira Loweruka mpaka na Mulungu. Lachisanu kampani ya Niko inapereka ndalama zokwana 10 million kwacha zothandizira masewerowa. Daniel Zimba ayendeza mbiri mu ripoti ili. Kuli mkoke pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST pamene ogwira ntchito msukulu za ukachenjede zaboma mdziko muno akulimbirana ukatswiri pa masewero osiyanasiyana. Masewerowa akonza ndi abungwe la Public Universities Staff Sports Association PUSAM kuyambira lachisanu mpaka la Mulungu lino ndi cholinga chopereka mpata kuti ogwira ntchito msukuluzo achezerane komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pawo. Mtsogoleri wa bungwe loona za masewero pa sukulu ya ukachenjede ya MUST a Thompson Msisia wauza Times lachisanu kuti iwo akonzekera kugwiritsa ntchito 30 million kwacha polandira anzawo ochokera mu sukulu zina pa masewerowa. Iwo amayankhula pamene amalandira thandizo la 10 million kwacha kuchokera ku kampani za One Niko Group. Chilichonse chokhuzana kuti anthu akamve kukoma kunena kuti apa pali masewera olimbitsa thupi zili m'malo mwake zachitika. Ndiye kuti izi zikatheke zachitika chifukwa cha abale athu aniko amenewa anabwera ndithu kuzatigwira mkono ndi ndalama yokwana 10 million. Ndalama imeneyi ifeyo MUST ilithangatira kwambiri kuti anzathu akathe kumva kunena kuti nawo afika pa nyumba pawo kumene kuli ku MUST. Mawu ake mmodzi wakuluakulu ku Niko Life Insurance Company Achimwemwe Kanyenda wati kuthandizira pa chitukuko cha zamasewero mdziko muno ndi mbali imodzi ya ntchito zawo. Akanyenda ati kampani za One Niko Group ndizodzipereka kupitiriza kuthandizira ntchito za chitukuko mdziko muno. Anthu ogwira ntchito ku sukulu za Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, Mzuzu University Mzuni, Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, University of Malawi UNIMA komanso Kamuzu University of Health Sciences KUHES ali pabwalo kuchita nawo masewerowa. Chaka chino masewerowa akhazikika polimbikitsa umodzi, thanzi komanso kuchita bwino mu sukulu za ukachenjede zaboma. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na iso mitu yake. Ganizo la nthambi yoyang'anira ndalama za omwe adapuma pa ntchito lonjezera atsogoleri azipembedzo mu bodi yake ladzetsa nkhawa pakati pa ogwira ntchito mboma. Admark yatsimikizira Malawi kuti ili ndi chimanga chokwanira pamene dziko lino lili pa chiopsezo cha ng'amba. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonja koyamba mu FDH Premiership itagonjetsedwa ndi Goshen City Dedza Dynamos. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito 1895 poimba *1895#. Munali ndine Mbumba Nkhoma, madzulo abwino.